Nii, tere hommikust, head kolleegid. Mul on tõeliselt hea meel, Johanna. Suur tänu esinevast. Mul on olnud au ja õnn olla selle organisatsiooni sünni juures ja see on tegelikult üks vägev asi. Et see, mida on suutnud see seltskond noori, tüdrukuid ja naisi teha, tõepoolest seal on mehi nii vähe, et see räägib ka juba millegi eest. Vägev. Aga me tuleme täna sellise valusa teema juurde, nagu on vaimne tervis, et mul on alati hea meel, kui arstidele saab rääkida mitte rahast, aga vaimust ka natukene. Ma arvan, et tegelikult on vaim see, mis meid püsti hoiab endid ja aitab ka meie patsiente läbi meie. Et arsti põhiline instrument on ikkagi tema vaim. Vähemasti mina usun niimoodi. Aega on läinud palju, ma ei lobise. Ma tahaksin anda kõigepealt sissejuhatavaks loenguks sõna oma heale kolleegile, doktor Anu Kasmelle. Ja Anu on Eesti tervishoiu ajaloos väga oluline isik, sest ta tegelikult on meie tervise edenduse süsteemi üks käimatõmbajaid olnud. Ja ta küll juhtis ühte keskust, mille nimi sellel ajal oli tervise kasvatuse keskus, sest sellel ajal vist tervise edenduse sõna eesti keeles ei olnud. See tuli hiljem, aga tegelikult oli ikkagi tegemist tervise edendusega. Ja see on jätkunud tänaseni. Me oleme ka arste liidu poolt tema head nõu ja abi alati saanud. Ja selles mõttes ma arvan, et on kõige õige inimene käima tõmbama seda meie tänast sessiooni, nii et ole hea. Jalo. Aitäh, Andres. Mu ettekanne on tegelikult läbi, aga ma kiirelt, antke andeks, kui ma mõned kohad huristan üle, et me kõik tahame ju sööma minna lõpuks enam vähem õigel ajal või natukene hiljem. See oli sügavalt alvel, kui Andres võttis minuga ühendust ja ütles, et pandeemia on nii mitu lainet üle elanud ja arstid on väsinud ja räsitud ja väga paljude arstidel on mured selle asjaga ja lepisime kokku, et räägime selle asja üle ja paar nädalat hiljem algas sõda. Ja siis ma helistasin Andresele ja ütlesin, et kas meil arstidel on praegu õigus nagu rääkida sellest, et meie oleme väsinud, et võtaks selle, mis sõda meie kõigiga teeb. Ja ka Andres arvas, et räägime ikkagi selle asja läbi. Selge on see ja õige on see, et sõja tulemusi me täna veel psüühikale ei näe, sest praegu me oleme kõik veel niimoodi tagajalgadel püsti ja püüame teha, mis teha annab. Seetõttu ma panin oma ettekande nimeks ka arstid muutuste tuules, sest niivõrd palju on muutusi. Johanna rääkis sellest arstide liidu president rääkis, tervishoiuminister rääkis sellest. Oma ettekande tegemisel, hüppan üle, et ma jagasin selle nagu kolmeks osaks, et natukene aru saada, kui me tahame teada, mis meie arstidega juhtus ja kuidas me vastu panime asjadele pandeemial, me peame teadma, mis enne seda oli, et kui tugevad tublid, kui hakkajad me siis olime. Ja seetõttu ma jagasin nagu kolmeks perioodiks. Me olime enne seda ka viimase 30 aasta jooksul väga suurte muutuste keskel, kus tegelikult kogu paradigma muutus ja selle järel tuli üht äkki, nagu Smuul ütleb, kut lüpsi pink pähe see pandeemia, me pidime hakkama saama ja tunnistama, et uus stabiilsus ongi ebastabiilsus, et sellega peab harjuma seda kogesime, et see veel jätkus. Ja kolmas periood siis juba eksistentsialistlik ajastu, kas me jääme ellu, kas ukrainlased jäävad ellu, hoopis teise ratsionaalsuse ajastu. Ja viimase 30. aasta jooksul, ma hüppangi üle, on väga suured nihked. Mäletate, ajaloõpetaja rääkis meile, kuidas agraarühiskonnast nihkusime industriaalühiskonda. Nüüd me oleme nihkunud teadmiste ühiskonda või teadmiste ajastusse ja sellel on meie tervisele tegelikult ja kõigel ühiskonnas sama suur mõju ja nõuab muutusi. Just nii nagu koolera oli kiiret urbanisatsiooni iseloomustavaks probleemiks, nüüd me rääkisime stressist ja ülekaalust enne sõda, enne pandeemiat. Praegu leiame, et see oli stabiilne periood, aga kindlasti meie ühiskond jõuab sinna tagasi. Nii palju uusi väljakutseid. Töökeskkonnas globaliseerumises, teadmiste kiires levikus, demograafilised muutused. Arst töötab täna ehk Tallinnas, homme Liibanonis, ülehomme võtab vastu nakkushaigusi Solomoni saartelt ja selline meie paratamatus ja elu praegu on.
Info on totaalselt liikunud. Jah, oli aeg, kus me kirjutasime üksteisele, siis me helistasime telefoniga, siis me saatsime e-meile tekste. Nüüd me suhtleme sotsiaalmeedias, video kaudu. Kõik see muutub, kõik see nõuab meilt kohanemist. Vaatasin nüüd siis arstide olukorda. Kui palju me selle eluga tookord rahul olime? Ja see on 2012. aastal. Hästi ei ole. Siin on kõik arstid reas alates, dermatoloogid, radioloogid, onkoloogid ja nii edasi ja nii edasi. Kui me vaatame, siis ja rahulolu kuskil ei ulatu 90% innegi dermatoloogide kõige rohkem, aga enamik arstid võib-olla umbes 60% jaksasid ja tunnistasid, et jah, tööga rahul. Aga kui palju meist ei olnud rahul? Mis siis lahti oli? Läbipõlemist oli palju. Ja nendesse graafikutesse me nüüd kahjuks kiirelt ei suuda süveneda. Ma tahan lihtsalt kokkuvõtvalt öelda, et mida me leidsime, et iga suuringus, mida me näeme, on arstide rahulolu keskmiselt või läbipõlemine keskmiselt 50% meist. See tähendab siin saali, kui ma vaatan, pooled meist on just kui läbi põlenud. Kui me võtame nagu Euroopa riikide keskmist, siin on ka mõned riigid eraldi läbipõlemisest, jah, Prantsusmaa, Saksamaa natuke paremini saavad aru, aga ka 30% läbipõlenud arstidest. Miski pärast Suurbritannia, USA oluliselt rohkem pooled. Ja siis ma vaatasin neid, et miks arstid, kui nad on läbipõlenud, miks nad ei otsi abi. Ja tegelikult arstide vaimsest tervisest hakati rääkima üsna hiljaaegu, kusagil sajandi vahetusel. Ja need artiklid, mis sealt siis tulid, hakkasid selliste pealkirjadega, mis ma siia panin. Valustõde, arstide vaimne tervis. Varjatud valu, arstide hakkama saamise probleemid, arstide depressioonid. Nähtamatud arstid, arstide suitsiidid. Aladiagnoositud lood, arstide depressioonid ja hakkama saamine. Ja väga palju me oleme ehk nagu stigma küüsis, et me ei taha tunnistada, et meil on psühiliselt raske. Me oleme mures ka konfidentsiaalsuse pärast, et võib-olla kolleegid saavad teada, kuna dokumenteeritakse meie pöördumised. Me ei taha ennast nõrgana näidata, me tahame näidata, et me saame hakkama. Võib-olla hirm ka litsentsi kaotamise võimaluse eest või töökohad kaotamise eest. Me tahame privaatsust. Ja strukturaalsed pärjäärid. Täna hommikul rääkides ühe kolleegiga kohvilauas, kes ütles, et no ei pääse, kuna vastuvõtud on nii pikad ja valved on, ei pääse abi otsima. Ja siin ma olen siis rida uuringuid toonud, nagu ütlesin juba keskmiselt, ma ei käi läbi, aeg on väga kiire, et umbes 50% tuleb keskmiselt uuringutest läbi põdemist, kohati 30, kohati 80, aga eriti tahan, kuna Ivo Valter oli siin, kes on üliõpilastega palju tegelenud, väga kõrged protsendid, ma ei pannud neid oma graafikutesse, materjali oli väga palju, arstiteaduskonna üliõpilastel on näitajad palju kõrgemad veel, me peame oma tudengeid hoidma. Kuidagi see surve, õppimise surve, väljaõppimise surve on neile väga ränk. Siis USAs on selline tegelikult globaalne organisatsioon Medscape, kus me kõik võime liikmeks saada, kui soovime, kes jagab informatsiooni. Ja nemad teevad iga aastast raportid ka arstide olukorra kohta, küsivad erinevaid asju. Ja nemad küsisid, et kui õnnelikud olid arstid enne pandeemiat väljaspool tööaega. Ja kui me nüüd siin vaatame, siis jah, et 80, veidi üle 80% olid rahul väljaspool töökond. Kuskil 9% ütleb, et nad olid õnnetud või neil oli raske. September 21 oli pandeemia esimene, teine laine, juba mitmes riikides ka teine laine. Ja mis seal oli siis juhtunud, oli see, et õnnelikkus oli vähenenud 60%-le, aga kuskil 24 arstidest juba tunnistasid, et oli väga raske, aga see oli pandeemia algus alles. Mida arstid teevad, et säilitada õnne tunnet? Ma panin selle graafiku ainult selleks, põhimõtteliselt me teeme ise seda sama. Me veedame aega lähedastega, perega, sõpradega, hobidega, kehalise aktiivsusega. Panin teie jaoks just selle, et vaadake, seal päris lõpus on selline asi, et
ligi 10% arste käib teraapias, mis Eestis on hoopis midagi muud. Ma ei tea, kas üks-kaks arsti kogu meie arstkonnast. Meil ei ole see levinud. Me arstid ei saa niivõrd abi, kui tegelikult me tahaksime saada. Läbipõlemise põhjusi Suurbritannia arstid on toonud sisse sellise termine nagu pijama aeg. See on see aeg, kus me teeme tööd väljaspool tööaega. Ja Suurbritannias nad arvestuslikult ütlesid, et see on 86 minutit, poolteist tundi. Ma olen päris kindel, et Eesti arstidel on see palju kõrge. Muidugi palju teisi läbipõlemise põhjusi, palju rööprähklemist, mitme asja samaaegselt tegemist, emotsionaalset kurnatust, ka bürokraatliku taaka, kus me peame palju dokumente täitma ja nii edasi. Mis juhtub meiega, kui me oleme läbipõlenud? Ja see on nüüd üks hästi tõsine küsimus. Tekib selline, mida psühiaatrid ütlevad, depersonalisatsiooni fenomen. Meie isiksus muutub, me muutume küüniliseks, nipsame patsientide kallal, oleme emotsionaalselt väga kõikuvad, tujukad. Me ise ei tunneta, et me saavutame midagi või saame midagi tehtud, meie empaatiatunne väheneb, hakkame tegema vigasid töös ja meie motivatsioon töötegemiseks väheneb, krooniline väsimus. Need on need asjad, mida meile tegelikult arstina ei tohiks olla töös. Me peaksime säilitama oma empaatiavõimet ja lahket suhtumist. Aga nüüd siis läbipõlemisest depressiooni, mis on juba tegelikult haigus ja haiguste WHO poolt haiguste nomenklatuuris toodud välja patoloogia, siis jällegi ajavõitmiseks ütlen, mul on siin pikitud välja mitmed uuringud, te saate hiljem lugeda, aga keskmiselt on 10-20% meist, see tähendab viiendik tõelises kliinilises depressioonis. Ja see on tõsine. Kuidas me jaksame teha tööd, kuidas me tuleme toime selle koduse perekonna eluga. Need on suured uuringud, ma lisasin siia vaid sellised metaanalüüsid, mis hõlmasid tõesti palju uuringuid, et saada neid tulemusi. Ja veelgi saab edasi arstide suitsidaalsus ja enesetapud. Enesetappudest on toodud välja, et kui ütleme arvestuslikult, üks on see elanikkonna keskmine suitsidaalsus, siis arstidel on ligi kaks korda kõrgem kui keskmisel elanikkonnal enesetappude esinemissagedus, naistel kõrgem, meestel ka kõrge ja arvestuslikult 400 arsti näiteks USA-s igal aastal sooritab suitsiidi. Ja tähelepanu veel, et ligi pooled, et 40-50% kõhklevad abi otsimisele, vaid vaikselt sooritavad suitsiidi. Suitsiidi tõenäosus arstidel võrreldes elanikkonna keskmisega, jah, 1,8, kui üks on selline elanikkonna keskmine. Vaatame hambaarstid samuti hästi kõrge, edasi tulevad finanstöötajad, ma ei tea, miks nemad küll suitsiide teevad, elektrikud, politseid, advokaadid, teised elanikkonna. Aga paljudest artiklitest tuli see välja, mis ka iljaaegu meie meedias Allik ütles, sõnastas väga kenasti, et õnn on üks väga kummaline nähtus. Mida stabiilsem ühiskond, mida õnnelikum ühiskond, seda rohkem suitsiide. Me laseme ennast lõdvaks ja me lubame tunda asju ja me korraldame suitsiidi. Aga nüüd teine etapp, kui epideemia saabus, mis siis meist sai? Esimene hetk me võimestusime ja just selle sõnaga saab kokku võtta, mis juhtus meiega. Me mobiliseerus tegelikult kogu ühiskond, kaitseliit tuli appi, vabatahtlikud meeletult palju, hei, hoo, töö käis. Kõik olid sellel meele, et me saame sellega hakkama. Me saame sellega hakkama, aga esimese laine järel tulid juba esimesed väsimused. Ja kui ma vaatasin neid uuringud, mis on tehtud 2021. aastal, 2020. aastal lõpus, siis tegelikult oli isegi natukene sellist läbipõlemist vähenenud, oli küll sellist ka depressiooni, aga suuri muutus ei olnud juhtunud.
Me olime võimestunud, saime hakkama, tõusnud olid näited Lõuna-Ameerikas ja Lõuna-Aasia riikides, aga Euroopas, Põhja-Ameerikas me tegelikult seda hästi ei näinud. Ottava ülikooli teadurid tegid nagu sellise nõksu, et uurisid pöördumise, et pöördumiste kaudu saada selgeks, kas pöördumise on rohkem, siis kui pandeemia oli juba oma esimese laine läbi teinud ja teise laine poole peal. Ja siis nemad leidsid, et jah, et 26% pöördus rohkem arstidest nagu nõustaja poole, abi poole, aga samas nad tunnistasid, et tegelikult me suurendasime võimaluste hulka, et lihtsam oli telemeditsiini kaudu saada nõustamiste abi, lihtsam oli virtuaalselt saada, nii et kui tõsiselt me seda võtame, on jällegi selline teadurite küsimus. Pandeemia jätkudes ei ole meil tegelikult suuri uuringud, sest see on nii värske, kolmas laine alles sel talvel lõppes ja meil ei ole laie uuringud. On olemas juhtumiuuringuid, kus ja võib-olla kõige rohkem neid leidus ja USA's ja Suurbritannias, et kui oli viga selles, et ma valdan ingliskeelt ja lugesin ainult ingliskeelseid, ma ei lugenud hispaania keelseid, hiina keelseid. Et mida enam pandeemia läks edasi, seda rohkem just kui depressiooni tuli ja eks me ise tunnistame seda ka, et juba see teine laine pani meid pettuma kolmas samamoodi. Ja meile tundus, et see on nagu seitsme peaga lohe, mäletate, Ungari muinasjuttudes oli see rajud ühe laine maha tuleb teine peale, rajud teise laine maha tuleb kolmas peale ja me juba teame, et neljas läheneb. Kuidas me sellega hakkama saame? Panin siia ühe sellise graafiku, kus näidata ka pandeemia mõju süsteemile ja meie psühikale. Jah, esimeses laines oli eufooria, aktiivsus, me teadsime, me saame hakkama, kogukonna tunne oli taga. Teises laines tuli juba pettumust, et jälle see tuli, aga mobiliseerisime ennast psühiliselt. Kolmas laine, väga palju süsteemi mõju. Krooniliste haiguste ravi jäi mingil määral seiskuma või vähenes, tekis meil väsimus, anhedoonia, tüdimus, natuke lootusetus. Neljas naine ja läbipõdemus põlemist veelgi rohkem burnouti, juba trauma, fenomenid, traumasümptomid, tõsised vaimse tervise probleemid. Aga siis tuli sõda ja me jälle mobiliseerisime, aga enne seda... Ma lähen neist üle, ma põhimõtteliselt mainisin, me peame saama sööma millalgi, eks ju? On nii, jah. Kohtasin kirjanduses palju sellist ja mäletate siis, kui Vabaduse väljakul toimusid suured vaktsiinivastaste ülesastumised ja isegi lendu läks selline lause, et arstid on saastuskumatu. Tekisid sellised mõtted, kas me peame neid ravima, kui nad ise endast ei hooli. Ja ma vaatasin natukene neid asju. USA ütleb, et enam kui 100 000 tervishoiutöötajat nakatunud, enam kui 550 surmajuhtumit, ütlevad, et isegi 11-16% kõikidest tervishoiutöötajatest nakatunud. Ma räägin praegu ainult väljaspool Eestit, et Eesti andmetest räägivad järgmised esinejad. Aga mis siis meie eetiliste nagu tõekspidamistega on, et Genfi deklaratsioon ütleb, et tegelikult ei sisalda Genfi selline eetilisuse deklaratsioon vannet võtta kohustus anda oma elu patsientide abistamisel. Suurbritannia arstid tõotavad siis, kui nad arstiteaduskonnast valmistuvad, ütlevad, et võtavad kohustuse aidata inimesi igasuguse katastroofi korral. Ameerika arstide assotsiatsiooni eetika koodeks ütleb, et kui arsti risk patsiendi abistamisel osutub kõrgeks, siis arst võib loobuda ravimisest, et olla võimeline abistama tulevikus teisi. Hippokratese vannet vannume meie siin Eestis, aga mitte päris originaalsed. Originaalne vanavanne ütleb, et puhtalt ja pühalt tahan ma oma elu ja meie kunsti säilitada. Eesti modifikatsioon ütleb, et miski ei saa mind sundida oma oskusi kasutama arstieetika põhimõtete vastu. No küllab siis ikkagi Genfi deklaratsioon. Pole olemas kindlaks määratud eetika nõudeid, riigiti erialati need on erinevad. Ja siis tuli see
tuli see eksistentsiaalne etapp ja minu meelest on Kreutzwald oma muinasjutus seda nii ilusasti öelnud, et enne muiste elanud üks väga kole metsaline, kes Venemaalt välja tulles tükki maailma inimestest ja elajatest paljaks teinud ja aega mööda kõik elava maa pealt oleks ära hävitanud, kui keegi tema vastu abi ei oleks leidnud. Mäletate, seal muinasjutus tuli lõpuks prints, kas ta oli Zelenski, ma ei tea, aga selle probleemi ära lahendas. Ja praegu see tunne, mida mina tunnen, et kõik see, mis on eelnevalt olnud muutuste ajal, pandeemia ajal, kõik see tundub kuidagi nagu väiksem ja ebaolulisem, kuigi ta on meid räsinud, et see sõda tundub praegu oluliselt eksistentsiaalsem. Aitäh, Johanna, selle iluse ettekande eest. Ükskõik mis katastroof, taifuun, pandeemia, sõda on psühholoogiline jalajälg oluliselt suurem kui meditsiiniline või majanduslik või miski muu jalajälg. Ja me hakkame seda nägema hiljem. Me hakkame nägema siis, kui tuleb stabiilsus ja me julgeme relakseeruda, julgeme lõdvaks lasta, siis tuleb depressioon ja siis me sooritame suitsiidi. Nüüd peame mõtlema sellele, kuidas me suudame seda vältida enesulgas, kuidas me suudame aidata Ukraina inimesi selles suhtes. Meil on jah õigus tundeid, aga ma lähen siit üle. On järgmised ettekanded räägivad, kuidas toime tulla sellistes suurtes muutustes, aga ma tahan ühest väikesest asjast rääkida, kuidas me igaüks saame väikest nippi kasutada. On väga oluline, et me räägime ise endaga. Ja rakubioloog Lipton, Bruce Lipton on rääkinud, et meil on 100 miljardeid rakke, aga et nad elavad igaüks oma elu ja nad toimivad nii, nagu me neile ütleme ja seetõttu me peaksime nendega hellalt ja armastusega rääkima. Rääkima ise endaga ja oma rakkudega. Ja nüüd ma tahaks teid paluda. Istuge palun sellele toolile. Istuge, mõelge ennast sellele toolile ja palun sulgege silmad, palun. Ja mõelge kõige kallimale, kõige lähedasemale inimesele, kes teil on oma armsale lapsele, elukaaslasele, sõbrale, emale. Mõelge temale. Ja palun avage silmad ja vaadake nüüd ümber te enda kolleege. Mis juhtus? Teil kõigil tuli naeratus suule. Teie meel viis hea tunde teie rakkudesse ja rääkige armastusega ise endast ja armastusega teistest. Aitäh! Suur tänu, Anu! Ma arvan, et kui on kellegil väga kiire küsimus, me võime seda võtta, aga muidu jõetaks küsimused lõppu. Võime vist edasi minna, aga midagi kindlasti küsitakse. Nii, nüüd mul on hea meel paluda järgmist esinejat ja tema on meil psühholoog, kliiniline psühholoog Marko Neeme, kes räägib meile natukene PERH-is loodud vaimse tervise toetamise süsteemist. Kuidas toetada meditsiinitöötajate vaimset tervist? Et see PERH-i nagu näide on minu arvates suurepärane näide selle kohta, kuidas ka suur organisatsioon suudab tegelikult mobiliseeruda ja midagi sellest asjalikku selle süsteemi mõttes käivitada, aga ma huviga ootan need detaile, kuidas te seda tegite, nii et ole hea. Aitäh! Lugupeetud arstid, lugupeetud külalised, ma palun alustuseks tõsta käe kõikidel nendel, kes on enda karjääri jooksul kogenud läbipõlemist, depressiooni, ärevushäirete tunnuseid, unehäireid või ükskõik missugust psüühikahäiret, kas saanud diagnoosi või siis ise seda endal tuvastanud. Ja mul on väga hea meel näha nii suurt kätte merd, sest ma arvan, et see ütleb midagi positiivset selle kohta, kuidas me suhtume stigmasse. Enda kohta võin öelda seda, et kui ma 8-9 aastat tagasi alustasin tööd psühholoogina, siis just esimestel aastatel tekkis selline, kuidas öeldagi, emotsionaalne kurnatus, kaastunde väsimus ja ebakompetentsuse tunne ja minu kogemust kinnitab ka see, mida teame siis kirjandusest üle terve maailma. Et ma saan ka mõned slaidid edasi lipsata tänu
eelkõnelejale, kes siis põhjalikult sellest kõigest rääkis, et me tõepoolest teame, et tervishoiutöötajate seas, mitte ainult arstide seas, kõikide seas, on suurem tõenäosus kõikide psüühikahäirete tekeks, läbipõlemise tekeks, mõningad soolised erinevused, naiste seas suurem risk depressioonile, järevusele ja meeste seas sõltuvushäiretele. Läbipõlemisest oli samuti juba juttu, väga levinud arstide seas, olenevalt erialast, olenevalt aastakegust mõningased erinevused, kuid kuskil 50% kanti ta jääb. Ja teame ka seda, et pandeemia halvendas olukorda. Et ühe uuringu kohaselt Ameerikas, kui aastal 2018 oli 40% arstidest läbipõlemist, siis kaks aastat hiljem augustis, kui pandeemia oli kuskil pool aastat kestnud, oli see number juba 58%. Ja noh, nendesse numbritesse tuleks suhtuda ettevaatlikkusega, need on erinevates uuringutes üsna erinevad sõltuvalt meetodist. Ja stigmast oli juba samuti juttu. Meil jätkuvalt on raske tunnistada enda vaimse tervise probleeme ja abi otsida. Meie seas on mitmeid selliseid müüte levimas, nagu näiteks, et psüühikahäire on märk nõrkusest või et ma ei sobi selleks tööks või siis, et abi otsimine võib mu mainet kahjustada, mu karjääri edenemist kahjustada või isegi töökoha maksma minna. Aga alternatiivid abi otsimisel on väga tumedad, sest mis jääb üle on see, et tervis halveneb, hakatakse ise ennast ravima, suureneb suitsiidirisk, tekivad vead töös. Kui rääkida, et mida saab siis teha tervishoiutöötajate vaimse tervise edendamiseks, siis siin all on selline Šveitsi juustu mudel, mida ilmselt paljud on näinud pandeemia kontekstis. Et nii nagu pandeemiaga, mida rohkem on sellised kaitsekihte või kaitsesekkumisi, nakatumise ennetamiseks, siis sama põhimõtte kehtib vaimse tervise puhul. Mida rohkem on sellised erinevaid sekkumise erinevatel tasanditel, seda suurem on tõenäosus, et psüühikahäiret ei kujune. Ja ülemisel pildil on siis selline püramiid, kus on siis kirjeldatud, et mis need sekkumise tasandid võiksid olla. Alustades üldisemast, nagu üldine töökultuur, stigma vähendamine, koolitused ja supervisioon, mis on siis rohkem sellised ennetavad tegevused, liikudes edasi juba spetsiifilisem abi, nii nagu psühholoogiline esmaabi ja psüühikahäirete ravi, kui häired on juba välja kujunenud või välja kujunemas. Paari sõnaga tahaks kommenteerida veel läbipõlemist, et selle puhul on teada üsna hästi, et indiviidi tasandi sekkumist efekt on väike ja ebapiisav. Et kui inimene on läbi põlenud, siis ei piisa sellest, et me soovitame talle meditatsiooni või isegi psühhoteraapiat. Siis läbipõlemise juured on töökultuuris. Ja selleks, et läbipõlemist ennetada, on vajalik, et töötajatel oleks mõistlik töökoormus, neil oleks piisavalt vabadust ja kontrollitunnetama töö juures, nad saaksid piisavalt tunnustust ja tasu nii psühholoogilises kui majanduslikus mõttes, neil oleks kokkukuuluvuse tunne, nad tunneks, et need on koheldud austusega ja nende töö on tähendusrikas. Kuidas seda saavutada, selle jaoks ei ole ühtki lihtsalt võtet ja sellele võiks pühendada ilmselt eraldi loengu või konverentsi, et see ongi see loovate lahenduste leidmise koht, mida saab siis iga ettevõtte või osakond teha. Aga järgnevalt ma sooviksin rääkida natukene eelkõige Põhja-Eesti regionaalhaigla kogemuse põhjal, kuidas me viimase mõne aasta jooksul oleme siis tegelenud vaimse tervise teemadega. Et ilmselgelt siis, kui pandeemia algas, siis need küsimused tõusid fookusesse ja on püsinud fookuses ja vaimsest tervisest kuuleb igal sammul. Ja nüüd siis, kui mõned kuud tagasi algas sõda, siis need teemad kerkisid uuesti ja on jätkuvalt esiplaanil. Et nagu juba öeldud, et
et kõige olulisem või kõige esimene samm ongi stigma vähendamine. Ja ka selle jaoks ei ole spetsiifilisi võtteid. Et on mõningaid programme välismaal, kus on tehtud koolitus ja räägitud stigmast ja psüühikahäiretest, aga ilmselgelt see ei ole piisav, see on üks element suuremast skeemist. Et on vajalik pidevalt hoida vaimse tervise teemat fookuses ja rääkidagi sellest, kui levinud on psüühikahäired meie valdkonnas, et need ei ole märk nõrkusest, aga ei tähenda, et inimene oleks sobimatu selleks tööks. Sellest, et abi otsimine on märk professionaalsusest ja et me kõik oleme inimesed, mitte superkangelased. Ja sellised sõnumeid siis meie haiglas oleme püüdnud edastada nii igasugustel konverentsidel, kui ka juhtide sõnavõttudes, kui ka kirjades, kui ka siseveebis. Sellest kõigest tuleb lähemalt juttu. Lisaks, kui mõelda selliste organisatsiooni tasandi sekkumistele, siis tervisedendus. Meil on liikumiskuu, näiteks see ongi sel kuul, kui ma eksi, kus on võimalik diskgolfi õppida. Vaimse tervise kuu, rahvaspordi ürituste toetus, kus iga aasta siis 4 suuremat rahvaspordi üritust on töötajatele tasuta. Ja sportimise võimalused. Pandeemia ajal üks äärmiselt oluline sekkumine oli siis selline kohustuslik puhkamine. Nendel, kes töötasid COVID osakondades, oli töögraafik 2x2 tundi. 2 tundi tööd, 2 tundi puhkust spetsiaalses puhkeruumis, kus puhkeruumis siis ootasid neid vabatahtlike poolt saadetud toidud, maiustused, kingitused. Üks näide veel stigma vähendamisest, et siin on pilt videotest, mis levisid meie siseveebis, et ülemisel pildil on üks COVID osakonna hooldaja ja alumisel pildil on meie õendusdirektor, kes rääkisid siis sellistel teemadel, et mis on sinu jaoks kõige raskem haiglas töötamise juures või mida teed ise tööstressi leevendamiseks. Eesmärk ikkagi see sama, et mudeldada, me oleme inimesed, meil on raske, see on okei. Ja mulle tundub, et see juhtide poolne eeskuju ja inspiratsioon on eriti oluline. Eelkõige, kuna oli juba jutt, et inimestel on hirm võib-olla juhtide ees ja selle ees, kuidas nende karjääri võib mõjutada. Näiteid veel tervisedendustest. Ülemistel piltidel on PERHi sisetervise rada, kus on võimalik siis kõndida ja teatud punktides teha võimlemisharjutusi vastavate vahenditega. All on massaažitoolid, mis on väga menukad ja pilt siis meie kollektiivist Roosa Lindi jooksul osalemisest. Väga oluliseks on osutunud info jagamine. Eriti mulle meenub pandeemia algus, kui oli väga palju ärevust ja hirmu. Puudus info, puudus arusaam sellest haigusest. Kohati oli töövahendeid puudu. Inimesed olid väga ärevad. Ja me jagasime mitmesugused infomaterjale, nii suuliseid, kirjalike, videoteel, stressiga toimetuleku kohta, enda laste toetamise kohta, sõnumid juhtidele, kuidas niimoodi realistlikult, optimistlikult enda meeskonda toetada. Tegime mitmesuguseid podcaste vaimse tervise teemadel. Ja üks tuleviku plaan, mis haakub ka selle infoteemaga, on võtta kasutusele selline e-keskkond, kus töötajaid on võimalik skriinida vaimse tervise kaebuste suhtes. Varakult tuvastada need, kellel on need kaebused tekkinud, ja seal nad saaksid personaalset tagasisidet ja soovitusi ja kuhu pöörduda. Sellega tegeleb selline ettevõtte nagu heba.ee. Soovitan kõigil järele vaadata. Ja siin on mõned näited siis infomaterjalidest, mida jagasime enda siseveebis. Et tegime ka ise, aga siin on üks materjal, mis kuulub peaasjale
ja üks, mis on WHO oma. Siin on näide videotest lõdvestustehnikatega, mille koostas meie psühholoogilise esmaabi meeskond, mis siis meie siseveebis teatud regulaarsusega ilmusid. Näiteks on siin lihaslõdvestus, tähelepanu suunamine, sellised lühikesed paariminutilised juhendid. Ja mõned pikemad seminarid sai läbi viidud, kus siis meie psühholoogid vastasid töötajate konkreetsetele küsimustele seoses pandeemiaga ja ärevusega. Meie kliiniline psühholoog Maarja-Liisa Oitsalu koostas sellised toredad tekstid, mille siis Ugala teatri näitlejad sisse lugesid ja need mängisid meie siseraadios, mis tähendab seda, et põhimõtteliselt kõlaritest lasti neid igapäev. Ma loen ühe sellise ette. Meie ümber on palju asju, mida me ei näe. Aatomid ja molekulid, õhk, mida hingame. Väljaspool oppisaali ei näeme oma südant ega ammugi oma maksa. Siin ümbritsevad inimesed ei pea ka kuuluma nende nähtamatute asjade hulka. Vali täna üks inimene ja anna talle märku, et olete ta tähele pannud. Paku kommi, naerata ja ütle tere või kiida millegi eest, mis tal hästi välja tuli. Ja selline sõnum võis siis kõlaritest ootamatult keset päeva tulla, et natukene võibolla tähelepanu kõrval juhtida, muremõtetelt optimismi süstida ja tuletada meelde, et vaimne tervis on oluline ja selle peale tuleb ka mõelda. Me oleme püüdnud koolitada inimesi psühholoogilise esmaabi teemal. Kõige olulisem projekt minu hinnangul on see, et me üritame koolitada välja kõikide osakondade õendusjuhid, et neil oleks psühholoogilise esmaabi osutamise oskus. Igas osakonnas võiks olla keegi, kes on sellest teadlik. Ja lühem variant sellest koolitusest on kord aastas kõikidele töötajatele. Psühiaatrikliinikus on juba mitu aastat olnud supervisioonid, kus siis töötajad saavad käsitleda enda raskeid juhtumeid või enda töös tekkinud emotsionaalseid raskusi. Nüüd see trend on levimas teistesse osakondadesse ka. Lisaks patsiendi juhtumitel üks teema, mida supervisioonis saab käsitleda, on kollektiivis tekkinud pinged. Tuleb välja, et see on populaarne teema, et sellega on pöördutud ja pikalt arutletud, mis see lahendus võiks olla. Supervisioon võiks see lahendus olla. Oleme palju läbi viinud koolitusi vaimse tervise teemadel ja kutsunud ka väljaspoolt inimesi rääkima unehäiretest, ärevusest, psühholoogilisest esmaabist. Ja juhtidele võimaldatakse coachingut. Nüüd jõuame üldisemast järjest spetsiifilisema abi suunas. Veel enne pandeemia algust loodi regionaalhaiglas psühholoogilise esmaabi meeskond, mille algne eesmärk oli valmistuda suurõnnetusteks. Ja kuna suurõnnetust ei saa lihtsalt ootama jääda, siis me hakkasime abi osutama psühiaatriakliinikus, kus aastas väidetavalt on üle 400 vägivalla intsidendi. Ja tüüpiline selline kriitiline intsident, millega meid välja kutsutakse, ongi siis vägivald, töötaja ründab patsienti, patsientid oma vahel, keegi näeb pealt suitsiidikatset, sellised hirmutavad, ehmatavad olukorrad, ähvardused, keegi tuleb relvaga. Ja praeguse seisuga meil aastas on olnud kuskil 5-7 väljakutsed, kus me oleme siis neid käinud abi osutamas. Kui pandeemia algas, siis me olime väga rõõmsad, et meil selline meeskond oli loodud, sest sai kohe tegevusse asuda. Me käisime osakondades, kohtusime meeskondadega, viisime läbi selliseid psühhohariduslikke seminare. Selline nimi sai valitud selleks, sest osadel juhtidel oli hirm, et võibolla kui me ütleme, et psühholoogid tulevad, siis see ehmatab inimesi ära, ütleme, et need on harivad seminarid. Tundub, et see toimis. Vestlesime, rääkisime ärevusest, väsimusest, jagasime materjale,
julgustasime kolleege üksteist toetama. Body systems või semusüsteem või semuvestlused on üks sekkumine, mis on väga levinud mujal maailmas. Töötajad on võimalik panna paaridesse või kolmikutesse ja seda võib teha niimoodi vähem formaalselt või formaalsemalt, aga võib ka anda täitsa juhend, kus näiteks pärast rasket vahetust siis paarilised küsivad üksteiselt küsimusi, kuidas sa ennast tunned, kuidas sa toime tulid, mida sa praegu vajad ja näiteks lepitakse kokku plaan, kuidas ennast toetada. Ja lisaks oli meil pandeemia esimese laine ajal avatud ööpäevaringne valvetelefon, kuhu kõik töötajad said siis soovi korral helistada ja said psühholoogilist nõustamist. Lisaks psühholoogilise esmaabi meeskonnale on meil palliatiivravikeskuse psühholoogid ja hingehoidjad, kes on valmis siis meie töötajatele pakkuma nõustamist. Ja see teenus on muutumas järjest populaarseks. Eelmisel aastal oli juba üle 100 inimesi, kes nende juurde pöördus. Siin on näide ühest posterist, mis oli osakondades seintel, mis puudutabki siis seda psühholoogilise esmaabi 24/7 telefoni. Ja lisaks siis nii-öelda kõige spetsiifilisem sekkumine juhuks, kui on juba psüühikahäire kahtlus või see on välja kujunenud, siis meil on koostööpartner Sensus, psühiaatria ja psühoteraapia keskus, kuhu on võimalik siis meie töötajatel pöörduda. Ja ka selles me näeme tõusvat trendi eelmisel aastal üle 70 inimese. Mis võib tähendada mitut asja. Et on rasked ajad, aga võibolla ka seda, et info levib ja stigma väheneb. Nii palju, kui ma kuulnud olen, siis väga paljud inimesed on sellest huvitatud. Need, kes on käinud, saanud üks kõik, mis viisil seda psühholoogilist abi, soovitavad seda teistele ka. Ja isegi on tekinud inimesi, kes puhtalt uudishimu pärast tahavad minna järele vaatama, et mis see psühholoog siis seal teeb. Ja et eelnev jutt kokku võtta, siis veel kord juustu ja püramiidi skeem. Et mida rohkem tasandeid meil sekkumiseks on, seda paremini õnnestub meil siis vaimset tervist hoida. Paljud nendest sekkumistest regionaalhaiglas, millest ma rääkisin, ei ole midagi originaalset, vaid me ka ise uurisime, mida on mujal maailmas tehtud, mida ütleb kirjandus, mis on soovitused, mis on juhised. Aga lisaks uurides kirjandust leidsin veel mõningaid sekkumisi mujal maailmas, millega meie tuttavad ei ole. Või mis meil veel vähemalt kasutuses ei ole. Et vaimse tervise häirete skriinimine võiks kindlasti olla paremal tasemel esindatud. Telemeditsiini võimalused just nimelt, et panna kolleegid üksteist toetama omavahel. Mõnes kohas on kasutatud sellistes nagu safe place, ehk turvapaik, kus töötajad saavad siis vaikselt eraldatud olla. Inglismaal ja mõnes riigis veel on populaarne töötajatele kognitiivkäitumisteraapia oskuste õpetamine, resilientsuse treening, eneseabi oskuste õppe, lõdvestustehnikate õppe, kunstiteraapiad, enesehoolitsuse plaanide tegemine. Ja semuvestlustest oli natuke juba juttu, et seda võiks alati rohkem kasutada meie ise ka, kuna see on lihtsalt niivõrd lihtne, kättesaadav ja odav sekkumine. Ja loomulikult e-sekkumistel on suur tulevik. Igasugused e-keskkonnad, kus on just nimelt võimalik skriinida, saada personaalset tagasisidet, miks mitte ka otsi juba registreerida aeg spetsialisti poole. Ja mõnes riigis pandeemia ajal on pakutud ka selliseid praktilise abivõtteid, näiteks tasuta transport tööle, tasuta lastehoid, mis otseselt ei ole psühholoogilised sekkumised, aga jällegi osa töökultuurist toetav ja annab teatud sõnumi. Ja oma eelnema jutu ma võtaksingi kokku sellega, et tervishoiu töötajate vaimse tervise kaebused on levinud
nagu me juba teame. Stigma on takistuseks abi otsimisel jätkuvalt, aga me saame ise palju teha, et seda stigmat vähendada, alustades sellest, et näiteks ka kolleegidega rääkida enda raskustest, aitab normaliseerida, et inimesed ei oleks eraldi ja ei tunneks, et nemad on kuidagi halvas mõttes erilised. Ja vaimse tervise edendamiseks on palju erinevaid võimalusi. Ei ole ühte spetsiifilist lahendust, vaid sellest tulekski mõelda niimoodi tasandite kaupa, millised on sekkumised, et ennetada vaimse tervise halvenemist ja millised on sekkumised siis, kui vaimne tervis on juba halvenenud. Tänan kuulamast ja kui keegi tahab sel teemal mõtteid vahetada, jagada enda kogemust enda ettevõttest, siis ma väga huviga kuulaks ja arutaks selle üle. Ja kasutatud kirjandus. Aitäh! Ei, suur tänu! Et kas on mõni kiire küsimus, mis ei kannata oodata või ootame diskussiooni aega? Pigem ootame diskussiooni aega. Aitäh veel kord siia siis. Vaatame edasi. Nii, ja nüüd mul on väga hea meel aluda siia perearstide esindused. Meil oli selline suurepärane kogemus sellest, kuivõrd kiired ja nõtked on perearstid, sest tegelikult algselt pidi tulema professor Rutkalda, aga tema elustiili teades ta jäi traumaküüsi. Ja nüüd on tema asemel doktor Helve Kansi. Ja juttu tuleb siis meil COVID-19 aegsest tööga seotud stressist, toimetulekumehanismidest, et lähme siis nüüd esmatasandile ja vaatame, kuidas toimetatakse seal, kus ei ole väga suuri meeskondi ja psühholoogi käepärast. Nii et palun. Tere! No kahju, et te avastasite meil selle vangerduse, ma oleks nii tahtnud võõraste sulgedega ennast ehtida. Aga tegelikult siis olen ma täiesti tavaline perearst. Olen pärit Viljandist ja Viljandi põldude vahelt, Viljandima põldude vahelt. Ma räägiksingi kõigest nagu rohujuure tasandilt. Ma alustangi võib-olla siis sellisest nagu lihtsatest meenutustest ja pärast käime üle ka Eesti perearstide küsitluse ning tutvustan ka natukene rahvusvahelist uuringut PRIKOV-19. Ja ega siis me keegi ju ei uskunudki, et see korona jõuab ka Eestisse. Et kui levisid kuuldused, et ehituspoodidest hakkasid otsa saama kaitseprillid ja visiirid, siis ikka veel ei suutnud aju vastuvõtta seda, et üks hetk on see enneolematu asi ka meie seas. Ma mäletan hästi seda nädalavahetust enne eriolukorda, kui Eesti perearstide seltsi juhatuse liikmed koos teiste aktiivsete seltsiliikmetega organiseerisid kokku huviliste gruppi, milles sai nii nimetatud koronagrupp. Edaspidi koguneti absoluutselt igal õhtul kell 7 Skype'i koosolekutele, et käia läbi päevakajalisemad sündmused ja arutleti, kuidas olla toeks ka teistele seltsilistele. Segadust ja teadmatust oli korraga nii palju, sest tegemist oli ju täiesti tundmatu surmava vaenlasega. Hädavajalik oli hakata välja andma mingeidki juhiseid perearstidele, kuidas käituda ja edasi toimetada. Meie tõenduspõhiste välismaiste artiklite lugejad, doktorid Piret Rospu, Mari Euna, Argo Lätt ja nii edasi, jagasid maailmakogemust ka teistele seltsilistele ja nii ammutasime päevahaaval uut infot. Iga õhtuste koosolekute raames valmisidki juhendid töökorralduse, desinfektsiooni, jäätmekäitluse, patsiendi ravi ja haiglasse saatmise kohta, aga ka patsiendi juhendid, mis on siiani kätte saadavad Eesti perearstide seltsi kodulehe esiküljelt. Lisaks valmisid ka õppevideod. Et Ida-Virumaa arstid ei jääks infosulgu, tõlgiti juhendid ka vene keelde. Suure panuse venekeelsete arstideni info edastamisse on annud Jüri Tervisekeskuse perearst doktor Aliina Terep, kes tegid väljasõidu koos doktor Karmen Jolleriga Ida-Virumaale, et aidata võimalikult rohkem sealseid perearste situatsiooniga kohaneda. Koronagrupp hakkas korraldama ka regulaarseid infotunde, et viia seltsiliselt kurssi olukorraga.
Samuti olid kutsutud erinevad erialaspetsialistid haiglatest tutvustama koroona tuhandet nägu. Esindajad riigi erinevatest instantsidest said samuti infotundide raames kiireid juhiseid perearstidele edastada. Ja doktor Aliina Terepi juhtimisel viiakse siiani läbi neid venekeelseid infotunde, et keelebarjääri tõttu jääks teistkeelt kõnelevad perearstid infosulgu. Osalejaid oli infotundides keskmiselt lausa 800 ringis, kelleks siis perearstid, pereõed. Samal ajal pidevalt muutuvate juhiste tingimustes said perearstid ja õed ka koroonalisti kaudu kaasajastatud informatsiooni infokirjana. Koroonasse haigestunud patsientidele tuli erinevat vastuolulist infot küll Terviseametist, küll nõuandetelefonilt ja nende isolatsioonipäevadega oli väga suur segadus. Lõpuks sai perearst Triin Bergsoni naabrimehel sellest segadusest villand tema enda isolatsiooni kohta ja tänu sellele valmis isolatsioonikalkulaator, mis sai asendamatuks abivahendiks edaspidi kõigile. Selle järjena valmis vaktsineerimise kalkulaator, mis lihtsustas taas ajaarvamist näppudel arvutamise asemel. Kalkulaatorite ja juhendeid lihtsustavate skeemide kuningannaks saigi selle ajal siis doktor Triin Bergson, kelle tegutsemiskeemid on praegugi perearsti keskuste seintel. Selle kohutava ohtlikkuse tõttu tuli katkestada esialgu kõik vastuvõtud ja patsiente nõustati küll telefonitsi, küll meilitsi. Kõik inimesed olid paanikas, siis telefonikõnede arv tõusis meeletult. Kahetsusväärne oli kuulda selle ajal perearstide kohta, et mida nad siis ikka teevad, vastuvõtte ju ei toimu. Perearsti meeskonna liikmed roteerusid telefoni otsas, et võimalikult paljude patsientide küsimustele vastata ja ka liinile mittepääsenutele tagasi helistada. Minul on endal näiteks siiamaani telefoniga rääkimise vastuseis, sest see oli lihtsalt kõnede lõputu jada, mis ei tundunud lõppevatki. Kohe oli aga selge, et kaugvastuvõtte pikalt teha ei saa. Patsientide mured hakkasid kuhjuma. Lisaks oli vaja jälgida ka beebisid nende kiire arenemise ajal. Ja taaskord koronagruppi eestvedamisel valmisid juhendid vastuvõtude kohta eriolukorra tingimustes. Hakkasimegi registreerima vastuvõtule patsiente, kelle tervisehädad ei lubanud enam edasi lükkamist. Jätkusid beebide läbivaatused ja vaktsineerimised. Eelnevalt tuli aga uurida telefonitsi, kas patsient ei ole tulnud koroona ohtlikust riigist reisilt, kas pole kokku puutunud koroonahaigega ega ise ei oma viirushaiguse tunnuseid. Selline papagoi stiilis küsitlemine pani telefonist triageerivatele pereõdedele tohutu pinge. Samuti tuli eraldada nii nimetatud tervete ja viirusinfektsiooni tunnustega patsientide vastuvõtud. Kui keskuses oli võimalus ruumiliselt eraldada mustade patsientide vastuvõt puhastest, oli see puhas õnn. Teistel tuli korraldada mustade vastuvõt kellaajaliselt lihtsalt hiljem. Kuna ka eriarstide vastuvõtud olid peetunud, hakkas kasvama patsientide hulk, kellega perearst ise ei saanud hakkama. Õnneks käivitati üha rohkem e-konsultatsioone, nii sai vähemalt nõu küsida. See oli üks paljudest headest asjadest, mida eriolukord endaga ka kaasa tõi, kuna e-konsultatsiooniga on perearstil teada, millal ja mis patsiendiga hakkab olema. Tavasaatekirja väljastades ei tea ju iial, mitme kuu pärast patsient kuhugile saab. Aga patsientide kaasused on ka erinevad. Samas koronatestimisele suunava nii nimetatud digivipstüki valmimist, mis saadaks patsiente ilma perearstikeskuse saatekirjata testimisele ja vabastaks meie telefonid mõistlikumale tegevusele, seda ootame ka siiani. Katsumuseks oli algul ka asjaolu, et otsa olid saanud kaitseprillid, visiirid ja kilekotid ehituspoodidest, mida sai selga tõmmata. Ja isikukaitsevahendeid polnudki nagu kusagilt eriti saada. Meil tuli leppida igasuguste kaitsevahenditega, sest tasapisi ikkagi hakkasid jätkuma vastuvõtud, patsientide vastuvõtud ja koroonasse haigestumise eest tuli ennast kaitsta. Leppisime ka sillame respiraatoritega, mis ei lasknud õhku läbi ning tekitasid paljudel köha hoogusid ja neid hakkasime hellitavalt nimetama mässudeks. Või siis tordikarpe meenutavate visiiridega, mis olid küll papist, aga ühekordsed ja ajasid hästi asja ära.
Vahetasime infot, kust kohast aga vähegi sai tellida kaitsevahendeid. Meid abistasid vabatahtlikud, oli sponsoreid ja nii jõudis kaitsevahendeid tükati kõikidele. Patsiendid haigestusid, kuid oli oht haigestuda ka personalil. Et perearsti keskustele ei tekiks toimepidevushäireid, saatsime osa personali kaugtööle, et koha peal töötava personali haigestumise puhul poleks kokkupuudet ja saaks haigestunud personali kohe kasendada. Ei tohtinud enam puhkepausidel puhketoas koos ventileerida, kuna tuli hoida ka omavahel distantsi. No ventileerimine on siis see psühholoogiline eneseabi. Organiseerusid valvekeskused, ehk siis sellised perearstikeskused, kes olid valmis üle võtma kogu täiega haigestunud perearstikeskuse töö. Eriti oluline tugi oli sellest siis vähese personaliga üksikpraksistes, kus sageli ka eakas personal ju tegutseb. Perearstide tunnustuseks tuleb öelda, et valvekeskusi tuli kasutada harva. Käisin ka ise nädalaega 2020. aasta novembris asendamas Kärdla perearstikeskuses, kus personal oli sunnitud jääma isolatsiooni ja sai tegutseda vaid kaugtööl. Mina tegin kontaktvastuvõtte ja see käik osutus lõpuks elu muutvaks seigaks. Kui alguses oli tundmatusega tegelemine hasardi ja õhinapõhine, siis peagi hakkasid tekkima personalil väsimustunnused. Hommikul poolunes oli selline rusuv tunne, et midagi on kohutavalt valesti ja silmad lahti ajades oli see kahjuks tõsi. Tuli aga leida endas seda jõudu ja sära, et minna personali ette ning hoida motivatsiooni töötada või isegi ka elada. Õnneks esimene laine 20. aasta suveks leevenes ja personal sai vahepeal jõuvarusid taastada. Aga samas perearstidel tuli jõuda ka ennetustegevus tagant järele teha. Kõik kroonilised haiged tuli jõuda suvega läbi vaadata, sest teada oli, et sügisel seda jälle teha ei jõua, kuna tulemas on teine laine. Ja teine laine tulemata ei jäänud. Enam polnud tegemist uutse olukorraga. Samuti kaitsevahendeid oli varutud. Kuid elanikkonna seas hakkas pead tõstma vaimse tervise halvenemine ja see taas tekitas lisakoormust. Hakkasime ootama vaktsiine, mis tundusid päästeinglina siinses elus. Lõpuks nad tulid. Vaktsineerimine algas siis Eestis 27. detsember 20. aastal. Ja esimesena siis alustati haiglate, kiirabide ja perearstikeskuste tervishoiutöötajate vaktsineerimisega. Perearstide valvekestuste personal vaktsineeris ära kõik teisedki perearstide samast maakonnast. Esialgu oli kõrvaltoimete ees hirmu kui palju. Olime valmis iga järgnevat meedikut peale vaktsiini tilgutama või elustama. Õnneks osutusid nii nimetatud anafülaktilised šokid enamasti paanikahäireteks. Paraku 31. detsember manustatud vaktsiinide kõrvaltoimed ei lasnud nii mõnelgi verivorsti ja hapukapsest nautida. Oli palavikke, nõrkusoogusid, igasuguseid muid kõrvaltoimeid, aga algus oli tehtud vähemalt. Riskigruppide vaktsineerimine perearstide poolt oli ainuõige otsus. Ent kahjuks, kui oli vaktsineerida tahtjaid, siis polnud vaktsiini. Vaktsiini tilkus ühe perearsti nimistu kohta 1-2 viaali nädalas, kui sedagi. Kui vaktsiini oli rohkem, tekisid probleemid logistikaga. See tekitas tohutut närvipinget, et vaktsiin ikkagi selleks ajaks kätte saada, kui patsiendid olid kutsutud. Sageli tuli vaktsiiniauto hoopis puhkepäeval või hilja õhtul. Vaktsiini tellinud meedikud pidid olema valvel, et vaktsiin koheselt õigetesse hoiutingimustesse paigutada. Tuli motiveerida tülpima hakanud personali vaktsineerima ka puhkepäevadel. Kui riskigruppid said vaktsineeritud, hakkas inimeste huvi vaktsineerimise vastu raugema. Ka meediast tuli pidevalt teavet, mis meie õhutuskampaaniale sageli vee peale tõmbas. Kui patsientide nimekirjad olid 2 või 3 korda läbi helistatud, siis ei tahtnud ükski pereõde ja arst enam vaktsineerimise suhtes inimestele helistada. See oli lihtsalt niivõrd kurnav lõpuks kuulata neid vastuväiteid ja heietusi, mida kõik vaktsineerimisest keeldumiseks välja öeldi ja välja elati. Vaktsineerituse protsendid ei lõpuks nagu nad jäid, rumalust ja sõimu saime kuulda päris ohtralt, aga me andsime tõepoolest omalt poolt kõik.
Teada oli, et pikka aega on olnud ebainimlik olukord, mis pani meedikud raskesse olukorda. Kuidas aga seda ka tegelikult perearstid jõed tajusid, selleks sai korraldatud küsitlus, millele vastas 385 inimest, kellest ligi kolmveerand olid siis perearstid ja veerand pereõed. Nendest 41% umbkaudu siis vastajatest olid üksikpraksiste töötajad. Tervisekeskustest vastajad oli veidi üle veerandi. Üksmeelselt üksmeelselt tõdeti 100%-liselt, et telefoni koormus tõusis. Et olid enne telefonid, kui punased nad olid, siis koroonatulekuga olukord muutus veel hullemaks. Ja see kestab siiani korrelatsioonis koroonalainetega. Ka meilikontaktide hulga suurenemist mainiti 80% vastanute hulgas. Kui patsiendid kadusid esimese laine ajal ära ja kartsid tulla vastuvõtule, siis pärast olukorra stabiliseerumist tuli patsientide tulv kui paisu tagant, kes soovisid tulla kontaktvastuvõtule. Küsitluse ajaks on 40% vastanutest ikkagi hinnanud, et suurenenud kontaktvastuvõtude arv püsib siiani. Ligi 90% vastanutest leiab, et patsiendid on muutunud närvilisemaks, nõudlikumaks ja seetõttu võib vaid järeldada, et niigi väsinud personalil on vaja tugevat närvi, et sellise lisateguriga toime tulla. Ent on ka patsiente, kes kardavad õigel ajal vastuvõtele tulla ja seda mainis 45% vastanutest. Aha. Nii. 60% vastanutest märkis, et suurenenud märgatavalt on küll telefoni koormus, kuid saavad hakkama. 34,5% vastas, et telefoni koormus on suurenenud, hea kui pooltest kõnedest pääsevad liinile. 35% vastas, et personal on kurnatud ja vabatahtlikult enam telefoni vastata ei taheta. 1% leidis, et siiski telefoni koormus ei ole muutunud. Ja kommentaarid on siis need, mis tegelikult iseloomustavad nagu seda olukorda. Ja kommentaarid olid sellised. E-mailide kohta. E-mailid on keelatud. Kellelgi pole aega krüpteerida. Ei jõua vastata. Seetõttu pole seda kanalit üldse avanudki. Välditakse seda kanalit. E-mailidele ei vasta, muidu oleksime tööl 24 tundi. 31% leidsid, et kasv on kahekordne e-mailide puhul. Ja 21% leidis, et tõus on vähemalt kolmekordne e-mailide puhul. Kontaktvastuvõtude suurenemist mainis 40%, samaks jäämist 35% ja vähenemist 19%. Kuidas kontaktvastuvõtud on muutunud? Sai vastata vabatekstiga. Ja olukorda kõige parem iseloomustavadki sellised vabatekstis vastused. Kaheksa vastanud kirjutas, et patsientid on eriarstil pooleli jäänud, venima jäänud või ei pääse eriarstile. Et eriarsti kaugvisiit ei täida oma tänast roll ja koormus tuleb kõik perearstile. 27,3% vastanud märkis ühel või teisel moel, et vastuvõtule tulevad hulgikaebustega multimorbiidsed patsientid, kellest ei ole julgenud varem pöörduda COVID-i tõttu või ainult ühe hädaga. Lisati, et lisaks hulgikaebustele on vaimse tervise probleemid ja eriti laste omad süvenenud.
Lisaks kroonilised haigused, mis on hapuks läinud, patsiendid, kes on liiga kiiresti haiglast koju saadetud, hulgikaebustega, kes soovivad uuringuid, analüüse, eriarsti ja kõike muud. 18,2% tõi eraldi välja, et patsiendid on muutunud närvilisemaks, nõudlikumaks. Mainite ka seda, et järjest abitumad on patsiendid. Vaimse tervise, ärevus, paanika, depressioon, foobiad, meediahirmutamine tõi eraldi probleemina välja 11,4 vastanut ja kaks inimest mainis eraldi keerulisena vaktsiinivastaseid, kes kulutavad ka palju aega. Teatavasti koroonapositiivsetega tuli perearstidel ju tegeleda proaktiivselt. Viljandis, kus mina olen, ei olnud kõrgajal väga suurt lisandumist ühel päeval koroonapositiivseid, aga teada on, et teistes kohtades, näiteks Tallinnas, võis lisanduda 100 koroonapositiivset. Et kas nende kõikidega siis proaktiivselt ka ühendust jõutakse võtta? 36,6% vastas, et võtavad ühendust, kelle on ise testile suunanud. 20,8% ei võta, sest tööd on nii palju. 15,6% otsis üles oma riskipatsiendid. Ja 27% valisid siis muid vastuseid ja 94 vastanud suutis kõikidega ühendust võtta. Kõige rohkem vastas perearstide töökoormuse suurenemise osas kuni 2 tundi 31,4% ja ei suurenenud siis 13%. Kommentaarid iseloomustavad jälle antud olukorda. 10-12 tunnised tööpäevad plus nädalavahetused arvutitööd. Alates 2020. aasta märtsist ei ole olnud ühtegi päris töövaba päeva. Puhkus ei saanud lubada kummalgi aastal. Ei ole olnud ka ühtegi päris nädalavahetustega õhtut. Arst töötas juba enne koroonat üle 12 tunni päevas, sest õed jätkuvalt ei tohi paljuseid asju teha, näiteks haiguslehte avada ja retsepte teha. Ja taas positiivse koronaepideema mõjuna saame tõdeda, et käimas on seaduse muudatused, mis tunnistavad ka pereõdede haiguslehtede avamise võimekust. Ka pereõdede töökoormus kasvas. Kuni 2 tundi valis 19,7%. Ja kommentaaridest oli, et tööl võib juba ööbida. Üldiselt ei lubata õdedel ületunni tööd teha või õed keelduvad ületööst tulenevast töölepingust. Ja sellest hoolimata tegelikult koroonavaktsineerimisega jaksas tegeleda 85% vastanutest, mis on väga tulemus. Siin kohal jälle au ja kiitus perearstikeskuste ja üksikpraksiste juhtidele, kes suutsid motiveerida suure osa peremeditsiini personalist. Kuid selline altruism laienes siiski vaid oma nimistu patsientidele. Vaktsineerimiskeskustena ei tahetud siiski ka headasu juures töötada. Seda, et kolleegid on ülekurnatud, nägi 87% vastanutest, mis absoluutselt ei üllatagi ju. Pidevalt muutuvad olud, patsientide pressing, üha uute tegevuste ladustamine ja hetkeadekvaatsete juhendite puudumine, et see pani proovile meie paindlikkuse ja kohanemisvõime. Tõdes ka ise enda kohta, et ei suuda enam rõõmu ja kirega tööd teha. Et valvekeskused olid küll valvamas, kuid seda ei tulnud eriti rakendada, sest seda kinnitavad ka vastused. Et koroonat ei põdenud 80% vastanutest. Ja samuti püsiti hoolega tööpostil. 70% ei kasutanud mingisuguseid alla hindlusi enda suhtes. Paraku siiski lahkuti ikkagi ka töölt, kui need olukorrad hakkasid üle pea kasvama, kuid 80% pidas ilusti vastu. Nii, kiideti ikkagi ka koroonagruppi infokirja, infotundide sagedust,
Infotundide sisu kiideti, et kommentaaridest muidugi jälle, mis iseloomustab olukorda, on see, et jätta ära mõtetud tervisekassa, terviseameti, sotsiaalministri ja muud ametnike silmakirjalik jutt. Kuidas nad meid tänavad, aga järgmisel hetkel saavad hakkama järjekordse meid ruineeriva sigadusega. Ja tegelikult see rahvusvaheline uuring ei erine absoluutselt või Eesti olukorrast, et kuna kõik uuringud on olnud ikkagi haiglate kesked, siis peab arvestama, et vaid piiratud osa nendest haigetest COVID-19 patsientidest hospitaliseeritakse ja esmatasandil on oluline roll. See PRIKOV-19 uuring võttis siis palju küsimusi, esitas palju küsimusi, andmeid koguti alates 20. novembrist 2020, ja neid riike, siis kes seal osales, oli 38, seal hulgas ka Eesti. Ja on lootus, et selle uuringu tagajärjel ikkagi siis on võimalik teha järeldusi, et kuidas tagada perearsti praksiste toimetulek, kuidas paremini ette valmistada kogu tervishoiusüsteeme nii Euroopas olulisteks nakkushaiguste puhanguteks. Et ma lasin sellest muidugi väga kiiresti üles, ma teen, et aeg ei hüüa või aeg hüüab. Oli mainitud, et tegelikult selles uuringus, et ei ole uuritud siiamani, kuidas siis ikkagi esmatasand hakkama saab, et mida selleks tehakse, mis moodi nad selle koormusega hakkama saavad, aga sellel on vastused elust enesest, et tuleb teha pidu, siis peame ka vastu ja kuna täna on pereõdede päev, siis on siin praegu sellised vallatud pereõed jõulupeol, oma kenade kampsunitega ja nii peetakski vastu. Seda ei peagi väga uurima. Aitäh mu puristamisest! No nii, suur tänu ja nagu me teame, siis tegelikult see esmatasand on alati see, kes meid kõiki päästab ja kelle peale võib alati kindel olla. Nagu öeldakse, alati võib minna nendega koos lahingusse. Küsimused võtame pärast. And now it's my pleasure to introduce a guest from Sweden. We were thinking about who could teach us how to manage with difficult questions, and when you want to ask something of the kind, you have to ask an expert from abroad, because from your own country you can't get anybody who could be critical about certain points. So it is my pleasure to introduce Thomas Hedmark, who comes from Swedish Medical Association. He's a legal advisor, so you're a lawyer, I understand, by profession. So you are the ones who should say how we should manage the problematic areas unfit to practice. So the floor is yours. Thank you very much for inviting me to this meeting. As you heard, I'm Thomas Hedmark. I'm from Sweden. I'm a legal advisor with the Swedish Medical Association, where I deal mainly with health law and ethical issues. And first, a couple of words about the Swedish Medical Association. We're a labor union, which means that we help our members negotiate collective agreements, and we also help them when they have problems connected to their employment, of course. But we're also a professions organization, which means that we engage in a lot of other issues as well that have interest to our members, like education, research, ethics, etc. But we do not handle licensing, and we are not an institution to which individuals can come if they have complaints about a doctor or something like that. So we don't supervise physicians. However, we are quite often contacted by members who have had reports against them or complaints placed against them to different authorities in Sweden. And today I will try to give an overview
of relevant Swedish regulations regarding patient safety work, focusing on the different roles of healthcare professionals and healthcare providers. And I will also talk about the Swedish system for supervision of and complaints against doctors. And finally, I will mention how the Swedish Medical Association works to support doctors in these situations. I'll start with saying a few words about the Patient Safety Act. This is one of the most important Swedish regulations in the health area, one of the most important health laws. It contains rules about patient safety work and about the responsibilities of healthcare providers and health professionals. It also has rules regarding supervision of and complaints against healthcare and health professionals, doctors for instance, and also about which measures that can be taken against doctors and other health professionals if their competence or fitness to practice is put into question. The main aim of this act, the Patient Safety Act, is to achieve a high and increasingly higher level of patient safety. By continuously working proactively with patient safety and to try to prevent adverse events from happening. Individual health professionals, including doctors of course, have an important role in this and should always work according to good medical practice. But it's also very important to try to look at the systematic issues regarding healthcare and patient safety. The Patient Safety Act tries to balance these two perspectives. The responsibilities of the individual health professional and the responsibilities of the healthcare providers, that is the hospitals, the clinics, etc. And when it comes to individuals, the most important thing maybe is not to address each and every minor mistake. Everyone makes mistakes from time to time, but to focus on persons that may actually constitute patient safety risks. So the healthcare provider's legal responsibilities, I will mention shortly here. And when I say healthcare providers, I mean, like I said, hospitals, clinics, and institutions providing healthcare. Organizations, not individuals. And there are many rules regarding the responsibilities of healthcare providers. And some of the core responsibilities are the following. According to the Health and Social Services Act, healthcare must be conducted in such a way that fulfills the criteria of good care. So this is a core responsibility of healthcare providers. They must also ensure that where healthcare is offered, there must be the personnel, the facilities, and the equipment necessary for good care. And according to the Patient Safety Act, the healthcare provider shall plan, lead, and supervise the activities so that the obligation to provide good care is fulfilled. So these are quite important and far-reaching responsibilities, even though they are maybe not very specific, but they are overreaching and quite important, actually. So the healthcare providers must appropriately organize and man their activities and their operations. They must also have and implement the guidelines and routines necessary for good quality care. This includes not only medical routines, but also, for instance, routines regarding introduction of new employees, for continued professional education, and routines about how to support personnel whose skills may be lacking. So there's a clear responsibility also for healthcare providers to work proactively to try to prevent adverse events from happening, and to investigate events that have caused or could have caused patient harm. So there should be systems for internal reporting of risks and adverse events and for how to analyze these reports in place. Healthcare providers should also receive and answer complaints from patients and relatives and report serious adverse events to the appropriate authority in Sweden, that is the Health and Social Care Inspectorate. Also, healthcare providers have an obligation to report risk individuals to the Health and Social Care Inspectorate. The healthcare provider must report without delay if there is fair reason to believe that a licensed health professional, for instance a doctor,
who works for the healthcare provider may be a threat to patient safety. In these cases, the healthcare provider must file a report. And this threat to patient safety could be due to incompetence, illness, substance abuse, or criminal activities on part of the physician, for instance. So how about healthcare professionals' legal responsibilities? Well, all health professionals, healthcare personnel, must contribute to upholding a high level of patient safety. This is explicitly stated in the Patient Safety Act. And for this purpose, the healthcare personnel shall report to the healthcare provider risks and events that have caused or could have caused patient harm. This is an obligation for the health professionals. And the personnel, including doctor, must also work according to good medical practice, of course. What is actually considered to be good medical practice is hard to define, and it will also, of course, develop over time with new treatments and development of medicine in general. One other core responsibility for healthcare professionals is to work according to individual professional responsibility. This is something that is also stated specifically in the Patient Safety Act, namely that individual healthcare professionals are themselves responsible for how they perform their work tasks. And about supervisions and complaints, there are several institutions in Sweden that are involved in this, and I'd like to mention them shortly here. First of all, the healthcare provider itself, the hospital, the clinic, is the first institution to receive complaints from patients and relatives of patients. So if a patient or a relative would like to make a complaint against healthcare or a healthcare professional, then they should start by contacting the healthcare provider directly. And the reasoning behind this, which is also stated in the laws in Sweden, the Patient Safety Act, is that the healthcare provider is thought to have best opportunities to answer the complaint quickly and also has access to relevant documentation. And not to forget, the healthcare provider also can apologize where appropriate. This is something that the government agencies will never do, but the healthcare provider can actually apologize if something has gone wrong. According to the Patient Safety Act, the healthcare provider must answer complaints that they receive, and they must do so without undue delay and in an appropriate way considering the nature of the complaint, and also in a way that the patient or the relative can understand. The answer shall include an explanation of what has happened and also a description of what has been done or is planned to be done in order to try to prevent something similar from happening again. Then there are the patients' advisory committees. There is one of these in each region in Sweden, and their task is to help patients and relatives in their contact with healthcare, to provide information, answer questions, etc. They don't supervise healthcare, and they can't criticize healthcare personnel or providers, but instead, they can help patients and relatives in their contact with healthcare. And some patients might feel uncomfortable or unwilling to contact the healthcare provider, the hospital, for instance, directly with their complaint. They might feel uncomfortable in doing that. And in these cases, the patient or the relative can instead go through the patient's advisory committee, who will then forward the complaint to the hospital and try to make sure that the hospital answers. Then there's the Health and Social Care Inspectorate, which is the supervising authority in Sweden regarding healthcare and healthcare personnel. I will get back to them shortly. And there's also the Medical Responsibility Board, which is a specific agency in Sweden handling decisions regarding revocation of licenses, probation, and limiting prescribing rights for physicians and other health professionals. I'll get back to them as well in a minute. And then there's a patient insurance. None of the previous institutions I mentioned will look into monetary compensation whatsoever. But in Sweden, there is a thing called patient insurance,
and all healthcare providers in Sweden must have an insurance that will provide economic compensation under the Swedish Patient Injury Act, a so-called patient insurance. So if a patient suffers an injury connected to healthcare, the patient can get compensation from the healthcare provider's patient insurance. And this is a no-fault insurance. I don't know if you have that here, but this means that the patient doesn't have to show that someone has made a mistake in order to be entitled to compensation from this patient insurance. It is sufficient to show that it's likely that the injury could have been avoided if a different appropriate treatment had been used. And then finally, courts. It's very unusual and uncommon in Sweden for patients to go directly to courts and demand damages for something that has happened inside healthcare. And it's also quite rare that they contact the police and go to court that way and try to argue that someone has committed a crime within healthcare, a doctor, for instance, for maltreatment. So fortunately, we don't have that tradition in Sweden so far. And the Swedish Medical Association is actually quite happy with, or at least generally positive to, the way the system of supervision and complaints are regulated in Sweden. We think it's quite reasonable that the healthcare providers have the main responsibility for handling complaints from patients and relatives. As I said, the healthcare provider is close to the actual event and can hopefully answer fairly quickly, and also they can apologize if something has gone wrong. And it's also quite reasonable, in our opinion, that the supervision regarding individual health professionals, including doctors, is mainly focused on more serious events and situations where the doctor could be a threat to patient safety or might otherwise be considered unfit to practice. For instance, if the doctor is ill or has a problem with substance abuse or has committed serious crimes. In these cases, we think it's quite important that the relevant authorities act. It's important that the system for complaints and supervision works appropriately and is trusted by society, health professionals, and patients. Because if this is not the case, there might be a risk that patients will turn to other institutions, courts, police, with their complaints, rather than letting them be handled by expert authorities. And so far, fortunately, we have not seen any tendencies of patients going to the courts and the police instead of the appropriate authorities. The Health and Social Care Inspectorate, as I said, is the Swedish supervising authority when it comes to healthcare. It supervises the activities of both professionals, health professionals, and healthcare providers. And they can start an investigation due to several different reasons. It can be a complaint from a patient or a relative, or a report from a healthcare provider, or from a pharmacy, or it can start an investigation without any prior complaint or report whatsoever. But the most numerous investigations are those that are initiated by the complaint from a patient or a relative. The inspectorate is, in these cases, not limited to just looking at the specific things that the patient has mentioned in the report, in the complaint, but the inspectorate may look at the whole event so as to see if there are other reasons behind what has happened, which is quite okay, I think, and it's quite reasonable to be able to do that. As I mentioned before, the patient or relative should first contact the healthcare provider with their complaint, and that means that the inspectorate is only obliged to investigate cases where the patient or relative has already contacted the healthcare provider and the healthcare provider has had a chance to answer. In addition, the inspector also only has to look into cases that are a little bit more serious, events that are not very serious. They don't have to look at those. And also, if the thing has happened more than 2 years ago, if it's an event more than 2 years ago, the inspectorate may refuse to investigate it also. And in these cases, if the complaint is aimed at a healthcare professional, a doctor, for instance, the doctor will always have the opportunity to answer in writing.
and the inspector will also go through other documentations, patient medical records, etc. And if the inspector considers criticizing a healthcare professional, it will communicate a proposed written decision with the doctor, and the doctor will have an opportunity to write an additional document and provide additional comments. After this, the inspector will make its final decision, and in this decision, the inspector may criticize healthcare professionals or healthcare providers. And this is a final decision, and it's not possible to appeal against this. The inspectorate can also accept reports from healthcare providers regarding serious events. The healthcare provider has a responsibility to investigate events that caused or could have caused patient harm. The purpose is to try to identify the reasons behind what has happened and take action to try to prevent something similar from happening again. If the healthcare provider finds that what has happened has caused or could have caused serious patient harm, then the healthcare provider must report the event, not the individual, but the event to the inspectorate, health and social care inspectorate. And when the healthcare provider makes its report to the inspectorate, it shall include its own written documentation, including its conclusions as to the reasons to what has happened, and also what it plans to do to prevent it from happening again. And ideally, the inspector will just look at this report filed by the healthcare provider and decide that it is sufficient, that the healthcare provider has investigated the event fully and has come to good conclusions about what to do to try to prevent something similar from happening. In these cases, the inspectorate won't do anything else. They will just notice this and file it away, this report. But the inspectorate is of course, also entitled to make its own investigation, to go further into the issue if the inspector finds it's reasonable to do that. And in these cases, of course, the doctor involved will once again have an opportunity to answer. And these investigations too finish with a written decision from the inspectorate where the inspector may criticize healthcare providers or health professionals. And the inspector can also start an investigation after a report from a healthcare provider regarding a risk individual. A risk individual is a licensed health professional that the healthcare provider thinks may be a threat to patient safety. The reasons may be incompetence, illness, substance abuse, or criminal activities, for instance. Also, the inspector can start an investigation after reports from pharmacists, because pharmacists must report to the inspectorate if they feel that the physician's prescriptions of certain medications may be not in accordance with good medical practice. And finally, the inspector can start an investigation regarding a health profession without any prior report or complaint. This is within the rights of the inspectorate as a supervising agency. The start of an investigation in these cases may be due to a newspaper clipping, a report in a newspaper, or a ruling from a criminal court, or it may be started as a follow-up of a complaint from a patient. In all these cases too, the health professional will have an opportunity to answer and give comments and explanations in writing. And it's also quite usual in these cases that the inspector will invite the professional being investigated to an in-person meeting to discuss the matter. And in these decisions as well, that will finish these in investigations, the inspectorate can criticize the health professional. And in serious cases, the inspectorate can also decide to report the doctor or the other licensed professional to another authority, the Medical Responsibility Board, which is an institution that handles issues regarding licensed health professionals. After a report from the inspectorate, the Health and Social Service Inspectorate, the board will investigate and decide on issues regarding probation, limiting rights to prescribe medication and revocation of licenses to practice. Probation, which is a trial period, can be decided due to incompetence, that could be a risk to patient safety,
and due to crimes within or in connection with the professional activities of a doctor, if the crime could harm the trust in the physician. Other inappropriate activities may also lead to probation. For instance, if the physician is using non-accepted methods, alternative medicine, for instance, or if the physician does not cooperate with the inspectorate, for instance, with the supervising authorities. And physicians may also, probation may also be decided if there is reason to believe that the physician will not be able to practice his or her profession satisfactorily, in a satisfactory way due to illness or substance abuse. This is actually one of the most common reasons for probation, that the physician himself or herself has substance abuse problems which might cause them to not be able to work in an appropriate way. But probation is meant as a measure to be taken to avoid a future revocation of the license to practice. In general, it is decided in cases where the physician could be a threat to patient safety, but where the situation is not so serious that revocation is actually necessary at this point. Probation is meant to give the physician an opportunity to correct the wrongful behavior, get treatment for illness or substance abuse, or improve his or her competence and skills. And the probation period is always 3 years, and during this period, the physician may work as normal. But the physician needs to follow a probation plan decided by the Medical Responsibility Board. And this is an individual plan, and the content depends on the circumstances in the specific case. If probation is decided, for instance, because of incompetence, then the probation plan will include a demand that the physician educates himself or herself. It can be through courses, seminars, or mentoring. And if the reasons for the probation is substance abuse, for instance, well, then the probation plan will include necessary treatment and blood tests, etc. And it's very important that the physician actually follows this probation plan, because failure to do so can be a reason to revoke the license to practice. About limiting the right to prescribe medication, this is also something that the board can decide, but only regarding certain kinds of medication, usually narcotic medications and steroids. And in order to be able to decide this, the physician must have abused the right to prescribe. And finally, of the measures here, the revocation to license to practice are actually quite similar. The reasons are quite similar to the ones used for probation, but the situation is even more serious. It should be severe incompetence, or the physician has committed serious crimes, or other serious inappropriate activities, or if the physician is actually unable to work due to illness or substance abuse. Of course, even in these cases too, the physician will always get an opportunity to answer in writing the complaints and the reports from the healthcare inspectorate. And it's also possible to appeal against the decisions from the medical responsibility boards. The appeals are then to the administrative courts in Sweden. And if the board has decided to limit a physician's right to prescribe or has revoked the license to practice, well, then it's possible for the physician to actually apply for a new renewed, unlimited prescribing right, or for a new medical license to practice. But in these cases, it's actually up to the physician himself or herself to show that the circumstances at the time of application has changed, so that it's now reasonable to allow him or her unlimited prescribing rights or a new medical license. As I said, the Swedish Medicalization is a labor union, which means that we try to help our members when they have problems connected to their work. And as we've seen, a physician's fitness to practice, unfitness to practice, can be put into question for different reasons. In any case, this can, of course, have serious consequences for the physician. First of all, when it comes to his or her relation to her or his employer, who may want to fire or reprimand the physician. But unfitness to practice can also lead to investigations by the Health and Social Care Inspectorate or a Medical Responsibility Board.
When it comes to the physician's relation to the employer, it's important to bear in mind that the healthcare provider, which is usually the same institution as the employer, has a responsibility for the patient's safety and the quality of care provided at the hospital, for instance. And to fulfill this role, they have a responsibility to try to ensure that physicians in their employ have the knowledge and ability to provide good quality care. So this, to a certain extent, means that the employer should support the physician to enhance their professional skills if they are lacking. The employer also has a responsibility to try to rehabilitate employees that are ill or abuses alcohol, for instance. And in case the employer considers firing, reprimanding, or changing the work tasks for a physician due to fitness to practice issues, then the SMA, the Swedish Medical Association, will try to help the physician in their individual situation. This is what I would call traditional labor union work. That is trying to find a solution that benefits our member. It often includes meetings with representatives of the employer, where we might argue, for instance, that the employee needs to provide education or other support so that the physician can develop his or her skills, or that some adjustment of the physician's work task is needed due to the health problems of the physician, or that the employer should help facilitate that the physician can participate in treatment for alcohol abuse. The SMA also helps members when patients or relatives files complaints against them to the healthcare provider, and we also help members that have been reported to the Health and Social Care Inspectorate and the Medical Responsibility Board. So what support do we provide to members after complaints from patients or after reports to the inspectorate or the board? Well, first of all, we have published a booklet, if I am reported, with information about the legal system for complaints against healthcare. It includes information about the healthcare provider's obligation to investigate complaints and about the Health and Social Care Inspectorate and the Medical Responsibility Board, and advice about how to answer a complaint in writing. And some members are actually satisfied with this written information and don't contact us with any further questions or want more hands-on help. But some do. Some do want to have a more hands-on approach from us, a more hands-on help. And these members can then contact the SMA office directly for legal advice and support. We offer information about the complaints and reporting system and about the different authorities involved. We will discuss the individual case with the member and provide tips, advice, and legal support regarding how to answer the complaint. A legal advisor at the SMA office, me for instance, can also go through the documentation and the member's proposed written answer and suggest changes in addition to this answer. And when a decision from the Medical Responsibility Board has been or is to be appealed to an administrative court, we can consider entering the case as a legal representative for our member. The SMA also has a number of expert physicians with different specialties that have agreed to go through documents in cases investigated by the inspectorate and the board and courts, and consider writing a medical expert opinion. The expert physician's task is to study the documentation in individual patient cases and consider if the reported member has cared for the patient in a medically appropriate way in accordance with good medical practice. And if the expert physician can support the member fully or partially, then the expert will put his or her opinion in writing, and the member can then send this document to the authority investigating the case. But if the expert physician cannot support the member, then there will normally be no written document from the expert physician, and we don't try to find someone else who can write a positive document in these cases. And then finally, the SMA also has a network of collegial advisors. A list of them is available for everyone to see on the SMA website. And their task is to be someone that the physicians can call if they have a tough time and just want someone to talk to. Someone who knows what it's like to be a physician and can provide person-to-person conversation. Someone who listens. You can be anonymous when you contact the collegial advisor, and you can call a collegial advisor about any subject. But usually they are contacted in work-related issues. It can be about how to balance work and family life,
or about tough working hours, or about how you feel about having been reported to the Medical Responsibility Board. No subject is forbidden. However, the collegial advisors don't provide specific legal advice. They don't help answering complaints, and they don't contact employers on the physician's behalf. This is not their task. Instead, as I said, their role is to be someone to talk to, someone who listens and who knows about the challenges of being a doctor. Okay, we're now at the end of my talk. Thank you very much. Thank you, Thomas. It was exactly what we expected to hear, and a very thorough and very good overview. We now have time for some questions. Meil on nüüd aega küsida. Kui keegi soovib inglise keeles abi, siis ma oma puuratastega inglise keelt võin pakkuda abiks. Aga muus osas, võibolla ma teen otsa lahti. Thomas, maybe you as the last speaker. My question would be, well, the role of a doctor and the prestige and image of a doctor. Has this changed over the last years and decades? What would you comment in Sweden in this context? Yes, I absolutely think so. If you look back maybe 50 years, I think physicians and maybe a few other professions in Sweden, but I think especially physicians had a different perception of them. They were more than ordinary workers, so to speak. They were someone that you really could trust and held in very high regard. And this is something that I think has changed and maybe has, not only in Sweden, I guess in many countries, it's the same development. And I think it's for good and bad. Of course, it will make sometimes the work of physicians a little bit more difficult. I think the patients may demand more personal, they demand more patients than they did before. They don't just accept any advice from the physician, which is, can be tough, but of course it is something that I think we will have to accept. It's a development, I think, in most countries, at least in the Western world. And it also can be, in some ways, perhaps positive to get a better allegiance, treatment allegiance with the patient, who just maybe not only listens, but also provide input and maybe tough questions sometimes. Thank you. Veel küsimusi, Thomas? Any questions? No, thank you. Aga ma arvan, et kõik ettekandjad on väärt, et nedelt midagi küsitakse. Anu, kui sa peaksid noorele algajale arstile andma nõu, kuidas hoida vaimset tervist? Kolm soovitust. Ja no, ma arvan, et võibolla üks väga oluline asi on see, et kuidas me ennast hoiame. Et see, mis ma kuulsin praegu siin perearsti käest, et 5-6 tundi teevad üle tööd, inimese võimetel on piirid ja sellega ei pea püsti kaua. Sellega peab püsti teatud perioodi, aga on väga oluline, et me endale siiski teeme rangelt ka puhkuse perioodid oma elus. See on esimene selline nõue, et me põleme lihtsalt läbi. Teine asi on see, et me võibolla oleme siin Eestis natukene tagasihoidlikud ja hoiame oma sellised tunded väga vaos ja ei taha neid ka välja näidata, aga ma toon ühe näite. Te kõik olete näinud filmides ja võibolla ise käies, eriti võibolla USAs ja Kanadas, et väga paljudel arstidel on laua peal oma lähedaste pildid, oma lapse pilt, oma elukaaslase pilt, võibolla pulma pilt. Miks? See on tegelikult selleks, et kui mul üks raske patsient läheb kabinetist välja ja järgmine on tulemas kohe, meil peab olema üks hetk, kus me jätame teise patsienti selja taha ja veel ei võta uut vastu, sest me peame nagu puhastuma. Ja see lähedase inimese pilt aitab väga palju. Kui me heidame pilgu mingile väga mõnusale, väga armsale, väga olulisele meile, siis jääb see eelmine raske patsient meil selja taha ja me oleme valmis järgmist vastu võtma. Juba päris iseseisvuse algusaastatel, kui väga paljud väliseestlased käisid Eestis, siis Jeli ülikoolist üks psühoterapeut, võibolla te teate, ta on Eestis palju esinenud, ka Jaak Rakveld, rääkis mulle seda, et iga patsienti järel tema kasutab 2 minutit
meditatsiooni. Ja see eesmärk on just see, et ma ei võta kaasa järgmise patsiendi jaoks seda koormat, mis ma sain eelmiselt patsientilt, et ma nagu oleks puhastunud ja valmis kuulama järgmist patsienti. Minu arvates võiks Eestis ka väga armas olla, kui me näeme seal arstid õdede laua peal oma lähedaste pilti. Miks mitte? Miks mitte? Kolmas asi, mida minu meelest on väga palju maailmas praegu levinud, on need teadvaloleku harjutused, ehk mindfulness harjutused, mida me igaüks saaksime teha. Mida see tähendab? See tähendab, et me tuleme tagasi siia hetkesse, kus me praegu oleme, et seisan ja põrand on valge ja ees olete teie, et ma olen just siin ja praegu ja ei mõtle tagasi võib-olla selle stressirikkale hetkele, mis oli varem, võib-olla seotud eelmise patsiendiga, et ma toon ennast tagasi sellesse hetkesse ja siis ma olen valmis võtma järgmist patsienti vastu. Enese hoidmine on väga oluline. Aitäh. Suurepärane. Kas doktor Kasmine on veel küsimusi? Kõik see selgeks. Nii, Marko, mis oli kõige keerulisem selle teie süsteemi käivitamisel? Kas rohkem, kas juhtkond mõistis, kas inimesed mõistsid? Kommenteeri natuke. Üks asi, mis tuleb pähe, on see, et üsna kiiresti me mõissime, et inimesed ei tule ise nii naljalt abi otsima. Meie see psühholoogilise esmabi meeskond sai välja õppe Maire Riisilt, kes on tuntud traumaterapeut ja tema meile ka alati rõhutas seda, et tuleb ise proaktiivne olla, tuleb ise jõuda inimeste juurde, ise pakkuda enda abi ja ma arvan, et meil võitis natukene aega enne, kui see teadmine meile päriselt kohale jõudis, et kuidas seda praktikasse panna. Küsimus, palun. Jaa, et nevement, et Valga Haigla ravijuht ja ka kliinikumis meil oli just selle nädala alguses väga huvitav arutelu ja me jõudsime just järeldusele, et kuigi Tartu Ülikooli kliinikum ja ka Valga Haiglas me oleme kogu aeg omast arust pannud pildile selle, et meil on kriisinõustajad, meil on psühholoogid, palun pöörduge, siis tulem on praktiline null, eks ju. Et noh, me ei saa küll öelda null, aga väga vähe. Et ma arvan, et siin küll sõnum teistele haiglatele, et nii nagu sa ütlesid, olge ise aktiivsed. Ehk, et see meeskond läheb osakonda, mitte ei ole kusagil väike nupuke, et kelle labi vaja, pöörduge sellele telefonile. Ja ma arvan, et see võtab aega ka, et see muutuks osaks töökultuurist ja muutuks loomulikuks töötajate jaoks. Et ma arvan, et see on aastate küsimus, mitte kuude või nädalate. No ja teil on nüüd kelle käest nõu küsida. Suure parane, me toime teie ette. Nii, et vahetame kogemusi kindlasti. Jätke nägu meelde ja e-mail on teil olemas. Kas on veel küsimusi? Aga doktor Kansi, mis päästab Eesti perearstisüsteemi läbipõlemisest? Me ise. Mina võin küll öelda, et ka kuuludes sinna koronagruppi, siis minu jaoks ongi olnud üks pääse tee need inimesed, kes seal gruppis on. Nendega ma läheks tegelikult koos sinna siilile ka, sest need inimesed tohutult nagu toetavad ja ma loodan, et see toetus jõutis ka teiste perearstideni. Et see suur mass 800 perearsti on meil seltsis. Korona ajal me ühendasime ka teised, kes ei kuulu nii-öelda seltsi. Ja tegelikult see MTÜ Eesti perearstide selts tegelikult suutis selle massi mobiliseerida ikkagi. Et ma arvan, me ise. Au ja kiitus. Jällegi hea näide, kes ikka kiidab kui ise mitteks. Kuidas hakkama saada? Ma arvan, et kõik meie lektorid on teeninud ühe tugeva aplausi ära. Mina tänan teid väga distsiplineeritud kuulamise eest ja ajast kinnipidamise eest ja proaktiivsuse eest ja Slava Ukraini, Kerojam Slava, annetame ja toetame. Ilusat lõunavaheaega.